Nüüd aga astab teie ette Teler TV kaassaatejuhi järgmine kandidaat, kelleks on Kärt ja tema tuleb samuti Tartust. Kärt õpib õigust teadust ja on olnud muuseas Andrus Ansipi töövari. Nii et tema tegevust on kajastatud nii mitmeski meedia väljaandes. Tundub, et Kärt on selline härjal sarvist haareja tüüp. Võibolla tõesti. Aga kohe näeme, kui palju teda aitab tema enda julge peale hakkamine tema teledebüüdi juures. Ja lugu, mida ta käis tegemas, räägib Tartu tudengi päevadel korraldatud naljakast võidujooksust. Hea saatejuht peab olema suuteline mingis sellises ootamates olukorras rahulikult reageerima ja mitte paanitsema. Kindlasti sõnasava peaks ka pidevalt nagu jutt peaks jooksma nagu ratast. Mis siin ühendab Ansipiga? Nii palju, kui ma mõtlen selle peale, mida mu sõbrad minu kohta ütlevad, siis juhi omadused või liidri omadused. Sest kui on näiteks mingid grupitööd, mis iganes klassi etendused, mida igas, siis ma olen alati see jah, pea vastutaja ja näiteks, mis on need orkudis need pildid, kus tägitakse kõiki klassikaaslased, kes on kes, siis pannakse alati mind mingi the leader of the pack näiteks. Mul on tugev hääl on mul tõesti, aga endale tundub vahel selline madal või mehine natukene.